Hello guys, hello guys, namaste. Apna sob logote aro moi jun la sai pale pra, moi jun toh morning bana ase, etu karne good morning koina etu bi janai di ase. Apna khan bi sob bhal ase hola koina hope kuri ase. Koa nishina kokai moi jun bi ekdam bhal ase. To koi thaka nishina aji first time kokai moi jun toh YouTube channel khuli ase aro vlog bana ase, etu karne bhal bi hobo pare, bia bi hobo pare, apni khan morom pra skip nukuri na sai dibi koina etu bi janai di ase. Aro apni khan kiman jun pra etu video sai ase, ama khan jana manu ase koile toh kun pra bi subscribe nukuri na najabi de koina etu ekdam humble request etu janai di ase. Aro koi thaka nishina moi toh hodai toh nathakibo, moi la kokai pra run kuribo ase channel toh, etu karne moi bi time time te toh ahi thakibo, moi jani na bi thakibo pare, moi la YouTube channel purana bi ase, toh apni khan moi jani koile toh moi la nam pra tai khan logote, kokai logote comments kuri kena tai la sai pale pra ase de koina subscribe kuri dibi de, morom pra. Aro main channel malik toh etu ase, tai pra bi kiba ekta toh kobo dibo toh, aro ama khan bi hunibole mon jai, sob manu pra hunibo tai ki kobo. Ini ami bi puila pra khulibole mon thaka ase. Hoile bi ekdam ki kobo, ami ke himmat nai. Aro kineka khulibole ase, kineka use kuri najani. Aro manu khan kura sai na moi bi ena kuribole mon, YouTube khulibole, channel khulibole mon ase. Hoile bi moi napara karne thaka time te aro moi la bhai tai pra khuli na thaka, etu ke sai sai kena ami bi tai ke hudise, moi ke bi ena khulibole mon ase, to kina khuli hikai dibi na, ena koa time te tai pra time di kena, ena mon di kena, tai pra ena kuribi, ena kuribi koina sob hikai di ase. To tai ke bi bishi khushi pai di ase. Thank you, thank you. To koa nishina tai pra ki koise aman sob hunise. Hoi, enika ase. Aman kun kun hoile bi ekjon ekjon logote modot kuri kena jaga toh loss nai na. Apni khan bi grow mon ase koile toh huta huti kuri kena aro kunuba logote modot bachi mangi na kuri ase koile toh ama la life aro dunia toh age jabole bishi chance ase. Alak manu khan toh social media te eman active ase, taikhan etu pra pet pali kena jai ase. Aman toh najani na eni buhi thaki ase na, etu pra. Kitabh toh ena bi kuri kena bi try kuribo lage, parile bi naparile bi. Aro ami toh eko likha pura bi nohoi, hajira kam kuri kena buhi ase. Etu karne apni khan bi modot kuri dibi. Apni khan modot kurise koile toh moi bi up hoi jabo na. Asa. Aro apni khan la modot lagi ase koina request kuri ase. To koa nishina etia toh family members khan kobole time bi ahibo pare koina hope kuri ase, kokai moi jun bi. Etia toh kun bi nai de, first vlog banabole ase. Etu pra, etu karne apni khan morom pra, morom pra apni la sati satini khan logote share kuri kena, aro comments khan, aro subscribes kuri kena. Ama khan school pura time te class A te first day te, first din te school ja time te, school te kineka sati khan logote bi aro kun kun te, kun kun logote hoile bi sorom thaki na, laki na thaki na, etu nishina ami bi first time khula ase, to etu karne ekdam sorom lagi ase. Hoile bi moi experience hobo karne apna khan bi pray pra modot kuri dibi. Aro ki kobo, ami toh eko likha pura manu bi nohoi, to tai ke, bhai ke modot kuri dibi koina tai la modot prai ami aji pra start kuri ase, shuru kuri ase. To apni khan morom kuri na sob manu moi nishnai start kurise hobola, ekdam ki kobo, sorom laga nishina. Hoile bi aste la modot pra ami bi apni khan nishina etia dangor dangor, ki kobo, YouTuber khan ase, etu khan nishina moi ke bi bonai dibo koina apni khan la modot pra moi hope kuri ase. Thank you. To aji la video to yate end kuri di ase de, jok, bye bye. Good night. Itu garo.